Võib-olla mis natukene jääb kripeldama, on stabiilsus. Et need sõidud, kus ma olin hästi, ma olin väga hästi. Ja siin on väga keerulised ja keerutavad maatuuled olnud põhimõtteliselt terve regati vältel. Et üks-kaks sellist natukene kehvemat sõitu on mul ka sees kahjuks kvalifikatsioonist, mis teeb super olukorra hetkel praegu lihtsalt väga heaks olukorraks. Et, aga üldiselt nagu ma ei oska midagi kehva öelda, et tegelikult on suures pildis kõik väga hästi ja plaanipäraselt praegu läinud. Et head startid ja mõnes sõidus võib-olla ka natukene kehvemapoolne start, aga üldiselt kõik tundub klappivat. Esimene päev oli selline vaikne meretuul ja suhteliselt võib-olla siis selle koha kohta stabiilne, aga rohkem siis, mida võistus edasi, siis eile oli keerutav maatuul vaiksemapoolne ja täna oli juba üpris tugev ja väga keerutav maatuul, et põhimõtteliselt seinast seina kõike ja seetõttu need kaardid suhteliselt sassis ongi ja punktid väga tihedad ja kõikidel headel ja halbadel on häid sõite ja halbu sõite sees juba. No, laseri fliidi nii-öelda eripära või võib-olla see osad teised klassid siin hakkavad ka juba kandudel astuma, aga et võib-olla see kõige parem asi, miks mina isiklikult seda klassi sõidan, ongi see, et häid on lihtsalt nii palju, et praeguseks võistuseks tundub, et on väga hästi uus meremaalased ja austraallased valmistunud nende esimese kolme päeva põhjal, peaks ütlema, et neid on seal eesotsas ikka terve pinu, aga üldiselt on nii, et ütleme, Gold Fleeti 55 parima sekka sai 31 riiki ja kokku meid on üldse 66 riiki, et laserklassis need kõik andekad ja tublid on kõikidest maailma nurkadest kokku otsitud ja siia ka kokku tulnud, et selles on juba kihvt andmine.